Тагояк кочкизь Саран ошонь сехте паро мокшэрзянь келень тонавтыцянть. Изницякс те пелькстамосо кармасть улеме нилеце лицеень эрзянь келень тонавтыцясь Александр Учеваткин ды Валентина Юдина, васенце школань мокшонь келень тонавтыцясь. Саран ошонь 2077 иень сехте паро тиринь мокшонь эрзянь келень тонавтыцясь пелькстамось юты колмоце ие мельгасек. Тедиде паро тонавтыця лементь кис пелькстасть вете ломанть. Ине одсюмялица арсемат те конкурс, что тонавтыхне невтьсазь маштомс, невтьсазь мизямо одне ули синь покодимасыст, мизямо одне ули синь методикасыст, синь как бы те конкурс там конкурс потому что тонавтыхне в кевкене марта в кевкенезды кода меркемсяды тонавтних в кевкенезды. Пелькстамось ютась кавто пелькссэ. Мокшэрзянь келень тонавтыцятненень васенце заочной пельксэнть удалась саламс жюринь меленть. Эсест портфолиосо пачтизь теезь важодемадост ды тонавтома лувонь изнявкстнэде. Очной пелькссэ коень коряс тонавтыцятне презентациянь вельде ледстить мельс вишка шкаст ды од пораст. Седе пек жо мель явови тенень: кармамс содамо, мекс сынь сюлмить эрямост тонавтома тевенть марто. Лиссь истя нилеце важодян школасо, ошонь школасо, и секскак мезе-бути таштавсь и важодемасо, и тевтнесэ, и конференциясо, и секскак эрьва ломаненть, зярдо сон мезеяк теи, сонзэ тень эряви ливтемс. Аволь ансяк потсо кирдемс, а ливтемс лангс. И монь сехте покш мелем те конкурсонть эйсэ невтемс эсень ёрокчим, и теде башка невтемс, кодат ёнкст мон саян важодемас. Маштовольть сынь лия важодицятнедеяк паряк. Александр Учеваткинэнь уроконзо теезь мельстуицясто. Аволь чуросто пшкади интернетэнтень. Налкси эйкакштнень марто раськень налксемасо, вастовкшныть культурасо важодицятнень ды содавикс ломантнень марто. Ёроков тонавтыцятнень ютксо Александр Андреевич апак кавтолдо талнось. Кода свал талны, тесэ монь сехте седеяк покш талнома. Мон невтян эрзянь келень коряс тонавтыцянь маштоматнень. Монь эрзянь келесь те пек питнев, сон монь, кода меремс, озномс эряви те келень, сон монь тиринь. И секскак монь те сехте пек талновты течинь чись. Мон невтян эрзянь мокшонь келень тонавтыця юрсо, эрзянь келень ланга, конань мон вешса педе-пес и максан сонензэ вий. Невтемс эсь прянть лиянь ёнов а молицясто, явозь аламошкань перть ульнесь стака. Ансяк тонавтыцятненень пелькстыцятненень те тевесь топавтовсь пек парсте. Эрьвась эсь тевень содыця, сень лангс апак вано, зярошка важоди школасо. Валентина Юдина мокшонь келень коряс содамочить максы малав кода кавто иеть. Вейке вал тонавтницятнень марто мусь сеске, васенце вастоматнестэ. Ды течи чис уроктнень ютавты пек маштозь. Васняяк жо корты од тонавтыцясь, паро мельс тукшны эйкакштнень туртов. Шабанятне пек тонавтнесть видеваемас мокшонь кельксэзь, сашндыть паро мельс урокозон. Кинть кувалт килейнеть, кеместэ кундазь кедьсэ кедьс, мерят, вейке авань тейтернеть, сыргась валскень зорясто веть. Арась, сынь веденть а пулькасызь, сынь менелесь теке сынь ванькст, ютыцят, кичестэ симдясызь, прокаить сонзэ лангсо канст. Килейнеть, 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 масторганть чиить ды чиить, раужо модаванть прок лейнеть, эсест пиже коштост лиить. Мон кевкстия вейке сынст эйстэ: эрзянь тон, чуважонь, рузонь? Сон лоткась ды весе седейстэ мерсь монень: Ялгакай, ужо! Кода истя кевкстят мон киен, вант кодамо рунгом сэрем, мон свал ульевеся Россиян, Россия нейгак монь лемем. Саемс ды саламс меленть, кода жюринть, истя ваныцятненьгак удалась эрьва тонавтыця пелькстыцянтень. Ломантне, конат тиринь келентень вечкеманть кирдить домка оймесэ. Эсь улемасонть пелькстамосо невтизь вейке тевень топавтыцятненень ды васняяк нама тонавтницятнень туртов эрямосонть сынь молить виде кива-янга. Сынь а стяко кочкизь тонавтома тевенть.